Oye, Sonic, ¿alguna vez has tratado de quitarte los guantes? No, ¿por qué lo haría? Son súper cómodos. No lo sé, tal vez por la ciencia. Bueno, está bien. Veamos si puedo. Vaya, esta cosa está realmente pegada. Espera, Sonic. Ay, los míos tampoco salen. Pero Tails, ¿qué tal si tengo manos azules o raras debajo de esto? ¿Podrían los dos dejar de entrar en pánico?